¿Buscas una escapada cerca de Bogotá? Nos fuimos a descubrir un lugar increíble. Desde la entrada sabes que vas directo al paraíso de la naturaleza. Montañas, árboles, el cantar de las aves, todo se mezcla con una infraestructura pensada para que descanses y disfrutes al máximo el lugar. Este lugar lo tiene todo: zona de juegos para niños y adultos, deportes extremos, una deliciosa zona de mecatería, restaurante, cabalgatas y hasta un recorrido por la montaña para que conozcas las granjas de animales. Este recorrido solo tiene un costo de 10.000 pesitos. Todo esto lo encuentras en Hacienda Atahualpa en Usme, un verdadero paraíso. Es el plan y el lugar perfecto para relajarte, respirar aire puro y conectar con la naturaleza muy cerca de la ciudad. Totalmente recomendado, visítenlo, vivan la experiencia y nos dejan en los comentarios qué les pareció el lugar.